Para yerine gaz, Naftogaz Gazpromnıñ üç milliard borcunı gaznen almağa azır. Rusiye şirketi onı doğrudan Ukrainağa teslim ete bile. Bu aqta Naftogaz şirketiniñ müdir vazifesini icra etken Yuriy Vitrenko haber etti. Ukrain şirketi tranzitniñ uzatılmasını muzakere etmege azır, amma tek Avropa qaidelerinen köre, Avropa komissiyasınıñ iştiragınen ve üç taraflı formatta. Bu variantnı Avropa komissiyası vitse-prezidenti Maroş Şefçoviç teklif etti. O, em Avropa, em Kyiv ve Moskva qaidelerine uyğun kele. Oktâbrniñ 28-nde Brükselde Ukraina, Rusiye ve Avropa Birligi arasında üç taraflı aytışmalar olıp keçti. Oturışta muqaveleniñ uzatılması, kölem ve fiyatlar muzakere etildi. Amma añlaşıp olamadılar, Kyiv Avropa Birligi teklif etken maddelerge razı, Moskva ise yoq. Şunıñ içün episi davalı suallerni daa bir kere noyabrniñ 29-ında üç taraflı aytışmalarda muzakere etmege añlaştılar.